tinio sing kaitini musung tui sini je langma bobo hayong nana sing abono tini wan suglene aboni sakang kaisa example bai sengnai nomli tabuk khoroksa malingni thanio samung tangnani jotono kobok jakha jotono no saka samung tangpai dihine eke jotono samung tanglaikha hainu janija musung tui bakha je phai hainu musung tui tanglaikha te khoroksa kangke malik tamonai malik bobo hainai amhaike samung tangkha nichoi o malikni musung tui je samung tangnai boni confident boni tongmani habbab o musung tui taingeroni slai jodan ongnai karon bo tongoi tongmani confident tongoi tongmani karon ka bo malikni musung tui samung tangnai tongo amon bagai bo confident bo confirm je malik bailang moksa sik bu hinjaglak কিন্তু o je sakni musung tui tangi tono ke tamong nai borni confusion phainai wanama phainai confident onglak karon borok je tangi tomon abo borok ichati tangi tomon bagai tini o thigam haikeno sing sini o langma judi sing kaitini musung tui tongi to hake abno no ঐশ্বরিক জীবন kaitini musung tui sini langma bobo hayong nani na sing judi kaitini musung tui kaitini je hei musung amai judi sing himi tongke thangi tongke sini o langma o kaisa confident phainai kaisa wanaya phainai kaisa kiriya phainai ongthung abo obab ongthun problem kaitini proti judi sing khaya pharsugui himkangke boni musung tui himkangke sin thanio kaisa confident phainai wanaya phainai apod bipod jorao bo miningani musungni nai minimung phainai sini bisingo tongthumung phainai abongkha Kristo Jisu bai nangsugui tongmani abono ongkha sini Christian jibonni langma sing bahaike ঐশ্বরিক জীবন katinai kaitini musung tui sing bai himnai abono sing tini wan sugleno Daud simani lobmung bijab 37 ni sing ekni simi pori thangke sing abono nugnai kok bokhorgo tam sijak tong maloro borok kaham tei borok hamirokni manthai Daud ni rasa mukni so borok kaham bai borok hamirokni tamo manthai tong oro sing tini seri wan suglene ekni simi samung hamia tangnai rokni bagui ning ayuk muyuk ta ongjadi samung saya khlaine rokno bo ta musudi hini so ning yang nahorene samung hamia khlaine rokno tui ning ayuk muyuk tang dihini so kai tono poito khlai rok tamo khlai tong tamo ngui tong sawoi de tong tola de khlai tong borno tui ning ayuk muyuk tang dihini so sak no ning restless ta khlai dihini so borno nahari borok bai ta sudi hini so oro saw samung hamia tangnai rokni bagui ning ayak muyak tang jadi borni bagui ning mungsa tang dihini so abono tui ning sakno tulnaw ta khlai dihini so borok le ayang kusugo kai tongkha single kai tono poito khlai rok kusugo kai mia tamo karon simung khasina nang amai tawang sug dihini so samung hamia tangnai rok samung saya khlai rok nobo tamo sudi hini so borok no tui bo ta norok thatta baji ta khlai dihini so uma borok bolai borok khami sible borok basaya sible duyo tamsa borok daktino samrok haike moranai sam kwkhrang rok hoisa tuike hoisa ui thangnai hini so daktino kamai thangnai daktino naisoknai daktino kamai thangnai chitrai thangnai jabra haike hoisa ui thangnai hini so hake sing borni bagi judi ayuk muyuk ong hake hoisa yong hake tamo labongnai borle salsa kamai se thangano pai se thangano taun bagi probo saw norok tawanadi hamia परिस्थिति jorabo je sik hamia tola klai tong phrobo wanaya ui kaitonu suri ui tongmani nyojo sini o langma ongkha kaitoni musung tui langma ঐশ্বরিক জীবন wansako bange oro tamsa tino subrayung no poito khlaidi tei samung kaham tang dihini saw noro kaitono poito khlai tong dihini saw telai sujakok sudu kaitono poito khlai simise tong dihini saw poito khlai samung kaham khlaidi poito khlai samung kaham khlaidi hakening hawo tongnai tei kirimung kurikhe tongthogui tongnai hini saw obongkha kaitoni musung tui to hangke tasingwang samani wana glak hini saw kiri glak hini saw tension nanglak hini saw kaitoni musung tui tongerok se wanao kiriwo tension nango borok bahan buti ganang ba munabo
haipano kaito no poito klaitong an so kaito so no kano poito klaitong di samung kaham klaitong di so sairo tamsa subreng no thani bukha srangdi hake bondi ni bukha musung mano ri nai ni so kaitong thani kha srang sukna ni nang nai sing kha bai jagya kha hamya ang jagam haiya kha thei jagam haiya kaito no suri tani thang tani phai tani sabo bohai bobo tamo aboya ang tini kaito ni nok tharo thangu obo obosoi barinda haipano suri mani jaga tabu abato kaito ni nok tharo ang thang ang tong thugui thangnai khatongui thangnai khajaui thangnai kaito no sunan bagise jing thangung khake ang bisikse sakno yapar sugui thangna nang sakno ang slai sugui ani bakhano tong thok sugui thangna nang kaito ni thanibo sini bakha paimani simino nok nok khopuru simino jing amake tong thugui phaya nango o tinila ang kaito ni nok tharo thangnai kaito no sunang thangnai ang kaito no khulnang thangnai bakha srang sugui thangna nango niyom tonga bahia ichha klai free klai kaitor sino ichha shokti rijakba ani musung tu yang thango kaito no khulumnani abon bagai nong thanang obo no koi problem jotni langmao phase phainai oba phase phainai sini musung ma abo mai yang nanyo haipano sing ojorao kaito no suri uitong abo sini poitorak sukmani proman kharak sunani proman mothani bagai sing khasusu ongnani proman kha khep khebong nangnai যদিও মথাও সিংমাই কে খা খেপ খেবং তং খা নাঙै সুরি লাই তং হাকে বেশি দিন করি কাইতো রাসাই কাতালেন পরিবেশ হামিয়া থিং নো বারবার সাবাং কাইসা মথাসিনি yang 4-5 জনা বেলাই মগজা খা বাইজা আসাই কাতাল করি বড় ওয়ান সুগি তং লাইও জানি যা নকসাই থলানি হনি র মথাসি করি খাবা হনি কিন্তু আং সাকা নর বিশ্বাস দেখলাই নর কাহাম কিরে সুরি খা নাঙै যে সুরি খা সাব সারাং নর কাইতোনি বাগै সুরি দি খা সাং di khanang ni suri saka borno jengkha borok suri ni tabuk borni mothau je tongbai man maximum no ketal mamang sible je suri tongbai mo joto ketal mamang si eke sing nangai tongna nangnai kaitor kathang sino kha sabai ni sau kaitor kuno dino kha sabai gela ni sau khabainyan bagai sing girja phai khabainyan bai girja phaiya norok borok koijon naharita suri ang norok tin simi seng laikha khorong ni pano sunan chenglai siri surikha lobkha nasing laikha sara dostan simi 11ta jora dakti paina no kogya gan kaisa rasabdi kaisa point surdi gan kaisa rasabdi kaisa point surdi lob khara ora sabkha dui tinda rasabui awno point pai dimankha abai ke norok chenglai siri kaitun thani uram sing sar dosta phaikangke nabona singka subu surika lobkha abai awon bagai norok kaitun thani khas rang nang je kono policy te hami obo paso tamsa nini yapri subayung no yafardi bini thani bakha beradi hake bonono subanai ni so nini je yapri sema bayang thang nini yapri bojaga jaga buma bas serang no kutugo nini o yakuno toka no ni tamni hamia jaga thangmani hamia lamau thangmani ani o yapri joto yapri ang kaitun thani dilai no joto him thani ang bo lama himi tong ang kaitun thani yapari riwono nini yapiri subayung no yafardi bini thani ba khaberadi hake bonono subanai hini so kaitun thani yafardi yapiri eke kaitur sino subanai hini so bo jaga subanai ke sini joto nangmani bo sini tamo nangai tong kaitur saimano bo subanai hini so bo nini kahamno chati haike kujung khainai nini busoino dibor khiring furuni haike gejang khainai hini so nini man thaino nono rinai nini man thaino ke musegi tang maglak ning kaham khlai kaitun phani kaituni thani ning soi ke tongman aboni je man thai kaitor dinam segi tang lakni so ani kaitor se kuthang kaitor ngake ani man thaino sabo segi tang manai ba pani man thaino ke segi tang mangla asing dora বিশ্বাস করে খাবু তরি জংলি kaitor nai di jorana nai hamsa nai phia asik se nangosi subai ni bos kango siring ongdi tei bekha logui nasingi tongdi ni so hamia sapmong sapnai rokni hamma samano nugui amang simang tangja di ni so bekha siring ke kaitun thani kha logui tongdi ni so tei bui hino baksa omang le kaitun suriu kaitun sobang le tamang ganang ngi কিন্তু পাপ খাইনাই সমচক চায়া হামিয়া চিত্রা খাইনাই বড় খামি রকছে গানাং খাও আবনো তুই আমাং সিমাং টাং জারি নিছো
borno na harini tamni amang simang ngong bahini sau thamchi tunya ui tongdi zolimani khibidi tamu sudi abo bai hamya se khlai ni thamchi no ma khibinai sini thamchi tongo jotoni no khibinai bolte tamo ba control khlai di sau control khlai di tamni hinba samung hamya tangnai rok ma kamawano tamokhe kaitono nasingi tongnai rokhe hano manano ni sau je samung hamya tangnai rok nokol bai signo rok kusugo kaw thengno কিন্তু কাইতনো নাসিনি তনে রখে হা মানন নিছ সুকরা হা কাইতনি স্নাম জায়গা আশীর্বাদ মানন নিছ তাই স্রাবসা তংখেনো বরক হামিরক তৈ তংলাক নিং বরকনো বরকনি তংথাयो কাহাম কিরিংখে নুগুই তংফানো বরকনো আরো তৈ নুগলাক তামকে কয়নেনে রক হানো মাননাই তৈ গোবাং মাকে হামারি মানুই বরক কিরিমুং কিরিখে তংনাই নিছ কাইতনি মুসুং তৈ সাংতই তংকে আং তামনো কিরিনাইবা kaitor anu je jaga samung rohorka o jaga kaitor no singi khlai tongo kaitor ni yapiri sewi tongo ani yakung joto kaitor musung tei thangai tongke ang himmani thamonani confident bisi gono nai di kaitor ni kok khanajak boroni tomung samono nai dini bisi confident nogono nai ne bani khoroni serai to hanke je serai buma bukhani kok khanai tong boni confident nai di bahai ni ang thaklai man an babu anu mari nai cerong bisi samai tongbre kintu je serai confident kori botamo an bawari dirino jani hini digalak na hini kintu je serai bu phabai সম্পর্ক kaham o serai saimon an bawo mase mari nai tamni karon সম্পর্ক kaham kaitor bai সম্পর্ক kaham dongni asik se nango te kono nai khabani mungsa kori khabai thai kusi kori haise jisuo khabai thai kori mok thai kori jisuo wana thai kori jisuo tamokhe subrayung borok hamerokno nasigui miniano tamni hinba bo bini buskango phayui tongmani saldokno nugo srai je borok hamirokno kaito nahari minine hini sau to mung kaham tongnai rokno butharna bagui borok hamirok seng 17 saka tei baru khungrok thonka borokni seng borokni bakhao hapnai tei borokni dangai bainai borok kaham rokno kaitoni borokno je probo oito khlairok kebengna hini basawano borokno sak kebeng jagui thanai hini sau tetang no wanaba mungsano se wanan kori kha sullo tamsa borok hamyani kwbangma tongmani slai borok kahamni kisisa tongma phano kaham je kisisa tongoi sing jisuo khaberai tongmani abo kaitoni moklo belai kaham hiso awon bagai sini kwbangma nung nukhung khatani je problem phaimarok no norok kaiton thani ya pharsu giri kha ta baidi haise sini kaitorong kha encourage khaimani kaitor 17 tamni hinba borok hamirokni yak bainai tamoke subrayung borok kahamrokno khe naikului tono subrayung borok kahamrokni salno sio tei borok molbrum tongphlainai sokat mannai hiso sing jisuo khairok susuke koinene khe khaberai tonmani aboni sokat aboni pauna aboni manthai aboni mojuri rinai hiso sing kaitono saung tongmani phaimani sing kaitoni musung tei tangai tongman tiniwo kisisa panungthun kabang panungthun aboni sokat kaitor sinori nai hinisa mol brum ni hinisa paya jat ni sau abon bagai ro tamsa jora hamyarok sokpaibo borok lasina nanglak chasarara prubo borok asuda khe tongnai hinisa jora hamya prubo lasiglak ni sau asari nang prubo ba phai prubo chamung obabong lak ni sau kaitono poito khlai tong ni sau tamokhe borok hamyarok khe komornai tei subrayung no kebengnai arirok hafarni samhai srapsase naithok ongoi tongano borok hoku haikhe kamawi thangnai borok hamirok lakai nawi sufia tamokhe borok kahamrok le khairokma gnang tei rithani yakuar phia subayung bai hamari rijaknai rok hani bugra ongnai tamokhe bini bati nangnai rok khe komonnai hinso bi sogan ma sesa sing kaitoni hasingo to hangke kaitoni kok khnawi to hangke kaitor sino hamari khlanya hini sau maya gana ongna nangna hini sau sing khairok na ongna nangna hini sau aboni bagai sing ta wanadi mothani bagai sinta nangdi sing mukuni bagai to sinta khlain thong mothani bagai tension khlaidi mothao borok to tong kurui noko asugui to phan sinta khlaidi phaime pro tini tamjan ongui tong kanai khasusu ongna nangnai mothani bagai tini usuri sing aram khe nogo tung khe saui motha tamong dai lap kurui amai wan sui to hangkele ning
kaitoni proti hamjak mani nabo dabi khlaiman chengra moi theo kaitono hamjak kangke kaitoni mothano hamjak nai kaitoni borokno hamjak nai sabo tamu to khabono hamjak nai o hamjak marot abo simi ang girja thangka haike o ang kaitono hamjak bahaya kaitono hamjak mani proman tamu ba ang ani mothani bagai khasusu oman mothao borok kom tamo khlainai suri lainani kha nanglainani hiya kha bainani ya kha basir lainani abo se nangku abon bagai motha ahinu motha kaya kaitor musung mabai motha kaisa kao o motha kai kristoni basak hinjago obo ahinu bau baiya baikha ke belai kirima singsa ni sago borok nahari mini nei ni Jerusalem walok baithang obla salsa kaitono poito khlayaman bagai buina hari mini laikani so sia lokse tongsi ni so am hai onglak jodi sing poito kara kheto hangklai abon bagai osugong thun tinibo oro kauma porijangai tong haipon nong noga thangi porimano abon bai khas rangai kaitono lobi tongdi wana kori khata baidi haise kaitoni phasing kaitoni musu tui to hangke sing ishorni musu tui se sing himi to hangke tamno wana ba confident phaini te wana yang mai te abon bai pari ang surnai ani kothai ko ni bal kathang kaitor mai gananga pha no belai hambai nini musu tui je himnai rok abongkha nini musu tui tongnai rok kaitor nini musung tui langma tongnai rok himi thangnai rok nongkha nini musung tui tongnai rok apha no belai hambai nini musung tui tongkhe tamno wana nani kaitor tamno sinta nani kaitor malik sening probo nini musung tui sing tongoi tongkhe tamno wana nani kiriya ke tongai mano probo joto nani amai ke tong mana bai asilbat kai toloi tui di subadi hini mathane bugra jisu nini mumbai sudisan